Похваленный Иисус Христос, все ребята, ходите с конца костела, все ходите сюда вперед. Все собираемся впереди. Ребятки, все, кто в конце, в серединке, в лавочках, все ходите вперед. Как-то вас сегодня очень мало. Наверное, снеговиков лепите. И давайте все станем на коленки и помолимся. Имя Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Радуйцеся заўсёды ў Пану, яшчэ раз скажу, радуйцеся, Пан блізка. Гэтымі словамі з антыфоны Новы год мы распачынаем наш удзел у гэтай святой Эўхарыстыі. Усіх вас вітаю, паважаныя браты і сёстры, вітаем таксама нашых дарагіх дзетак і збіраемся ў трэцюю нядзелю Адвенту. Сёння незвычайная нядзеля, якая называецца Гаўдэта, нядзеля радасная, і вось шмат прычын, каб радавацца, набліжаюцца ўжо святы. Таксама радуемся, што Хрыстус прыходзіць як маленькае дзіця у сэрцы кожнага з нас, каб нас узмоцніць на шляху да збаўлення. Сёння таксама прагнем атуліць сваімі малітвамі парафію Сапоцкіна. Ось цяпер там гарыць касцёл, каб добры Бог адарыў сваім благаслаўленнем пажарнікаў, якія там тушаць гэты касцёл, каб як мага хутчэй яны змаглі справіцца з агнём. І цяпер падчас гэтай святой імшы буду маліцца за памерлую Шавяла Яніну, якую мы ўспамінаем у трэцюю гадавіну пасля смерці, за Генрыха, Віктара, Тадэуша, за Юхневіч Яніну, Тадэуша, Яна і ўсіх памерлых сям'і Комар, просячы, каб добры Бог адарыў жыццём вечным. Teraz перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму, Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Молімся. Божа, Ты бачыш, з якой верай народ Твой чакае свята нараджэння Пана. Дапамажы нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і з хваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Узрадуецца пустыня і сухая зямля, і стэп узвесяліцца і зацвіце, як шафран. Будзе прыгожа цвісці і цешыцца, і радавацца будзе і спяваць. Слава Лібану будзе дадзена яму, гонар Кармелю і Сарону. Яны ўбачаць славу Пана, веліч нашага Бога. Умацуйце слабыя рукі, узмацніце дрыжачыя калені. Скажыце маладушным: «Будзьце адважнымі, не бойцеся. Вось Бог ваш, помста прыйдзе, адплата Божая. Ён сам прыходзіць і збавіць вас». Тады вочы сляпых будуць бачыць, і вушы глухіх адкрыюцца. Тады кульгавы, як алень, падскочыць, і язык нямых усклікне радасна. Выбаўленыя Панам вернуцца і прыйдуць на Сыён з радасным спевам, і вечная радасць акрые іх галовы, вяселле і радасць напоўніць іх, а журба і стогны знікнуць. Гэта Слова Божае. Прыйдзі, о Пане, каб усіх нас збавіць. Прыйдзі, о Пане, каб усіх нас збавіць. Бог навекі захоўвае вернасць, справядліва судзіць пакрыўджаных. Хлеб дае пакорным, Пан вызваляе вязняў. Прыйдзі, о Пане, каб усіх нас збавіць. Пан вочы сляпым адкрывае, Пан узнімае прыніжаных. Пан любіць справядлівых, Пан абараняе чужаземцаў. Прыйдзі, о Пане, каб усіх нас збавіць. Пан сірату і ўдаву падтрымлівае, а шлях грэшных скрыўляе. Пан валадарыць навекі, твой Бог, Сыёне, з пакалення ў пакаленне. Прыйдзі, о Пане, каб усіх нас збавіць. Чытанне паслання святога апостала Якуба. Цярплівымі будзьце, браты, ажно да прыйсця Пана. Вось земляроб чакае каштоўнага плоду зямлі і дзеля яго доўга церпіць, пакуль не атрымае плод ранні і позні. Будзьце цярплівымі і вы, умацуйце вашыя сэрцы, бо набліжаецца прыйсце Пана. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджанымі. Вось суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і велікадушнасці, браты, вазьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана. Гэта Слова Божае. Алілуя, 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 алілуя. Дух Пана Бога на мне, бо Пан намасціў мяне абвяшчаць добрую навіну убогім. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Мацвея. Табе, Пане. У той час, калі Ян пачуў у вязніцы пра чыны Хрыста, паслаў вучняў сваіх спытаць яго: «Ты той, які павінен прыйсці, ці нам чакаць іншага?» І сказаў Езус у адказ: «Ідзіце, абвясціце Яну тое, што чуеце і бачыце. Сляпыя зноў бачаць і кульгавыя ходзяць, пракажоныя ачышчаюцца і глухія чуюць, памерлыя ўваскрасаюць і ўбогім абвяшчаецца добрая навіна. І шчаслівы той, хто не будзе сумнявацца ўва мне». Калі ж яны пайшлі, Езус пачаў гаварыць народу пра Яна: «На што выйшлі ў пустыню глядзець? На трысціну, якую вецер хістае? На што ж вы хадзілі глядзець? На чалавека, апранутага ў мяккія шаты? Тыя, хто носіць мяккія шаты, знаходзяцца ў каралеўскіх дамах. На што ж вы хадзілі глядзець? На прарока? Так, кажу вам, і нават больш, чым на прарока. Гэта той, пра каго напісана: «Вось я пасылаю анёла майго перад табою, які падрыхтуе табе дарогу». Сапраўды кажу вам, сярод народжаных жанчынамі не з'явіўся большы за Яна Хрысціцеля, але найменшы ў нябесным валадарстве большы за яго». Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Не, мне надо, чтобы дети ответили, что-то они как-то вяленькие, вяленькие. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Не, слабо, слабо, все равно слабо. Спасибо большое. Похваленный Иисус Христос. Ну, получше, ладно. В следующей неделе будем, наверное, еще громче говорить. Хорошо, добре. Дорогие дети, я не знаю, там, может, кто-нибудь еще не подошел, подходите сюда ближе, будем размышлять над Словом Божьим. Послушайте. Все внимательно мы сегодня слушали Божье Слово, да? Что-то такое, да? Почему не все не сказали «да»? Да, но мы не слушали, да? А помните, что было в Божьем Слове? Про что? Помните, вот я читал отсюда кое-что. Про что там было написано? Или вы не поняли? Все, кто сомневается в Иисусе, у того не будет чудес от Него. Но в каком-то ключе, да. Еще, помните? Помните, там была такая особа? Те, кто верил в Бога, но они вылечивались. Ага, отлично, это было тоже. Но Иисус Христос нам говорил про одного человека. Вспоминаем. Яна Хрыстителя. Отлично, у нас два человека уже активизированы, это хорошо. Хорошо, говорили про Яна Хрыстителя. Иисус Христос, смотрите, ситуация как выглядела. Иисус Христос уже в то время, скажем так, проповедовал, да? И был Ян Креститель, который также проповедовал про Иисуса Христа. И смотрите, в сегодняшнем Евангелии, Божьем Слове, рассказывается о том, что Ян Хреститель находится, скажем так, в тюрьме, его уже готовятся, скажем так, убить. И он спрашивает у своих учеников, до него дошли вот такие слухи, что пришел вот этот Мессия, которого мы ждем. А кого мы ждем? Кого? Кого? Иисуса Христа. Да, мы ждем Иисуса Христа. И тогда тоже Иоанн Креститель знал, что Иисус Христос придет, и они тоже все, скажем так, он всем говорил, что мы ждем Иисуса Христа. И вот когда он сидел в этой тюрьме, ему сказали, что Иисус Христос пришел, вот этот Мессия, который должен был прийти, он же здесь. И он сказал своим ученикам, чтобы они побежали и спросили у Иисуса Христа, да, то есть, ты ли тот, которого мы ждем? Помните, что Иисус Христос ответил? Вы только что мне называли. Он начал говорить, кто-нибудь помнит еще, нет? Какие-то вы вялые, походу, заболели. Вот. Что тот, кто верит, то ему будет Царство Божие. Да, а помните, ты говорила, по-моему, помните, он сказал, что когда пришли ученики, Иисус сказал этим ученикам, что которые больные выздоравливают, которые не видят, начинают видеть, да, в этом ключе, да. Смотрите, это своеобразное, как называется еще, как мы это называем, когда человек выздоравливает, скажем так? Чудо. Чудо, да, совершенно верно. Это называется чудом. Смотрите, эти чудеса у Иисуса Христа как такие своеобразные какие-то подарки, да? А смотрите, когда вы получаете подарки, какие у вас эмоции это вызывает? Радость. Радость. Хорошая, да, эмоция? Веселье. Веселье, да. Ну, обобщенно, если мы назовем радость. Мы всегда рады, когда что-то нам подарят. Допустим, родители, мама или папа сказали: «Я пойду в магазин и тебе кое-что принесу». Вот мы ждем, наверное, этих 2 часа или 3 часа, когда мама придет, да? Вот, хорошо, смотрите. Мы тоже любим дарить подарки, да? Где мои помощники? Дайте, пожалуйста. Смотрите, у нас есть подарок, надеюсь, кое-кому не показывали, что там за подарок. Смотрите, я щас покажу подарок, да, какой я приготовил. Помогите мне открыть. Только не говорите, не, тихо, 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 не говорите, что... Вы видели, да? Вы видите. Видите, да? Давайте закрываем. Мы будем проверять эмоцию одного человека. Может, он не будет радоваться. Мы подойдем к ксендзу Дмитрию, он посмотрит, что здесь за подарочек. Посмотрите, пожалуйста, это вам. Посмотрите, посмотрите. Все, можете оставлять, да? Это вам. Смотрите, ксендз Дмитрий что делает сейчас? Улыбается, да? Видите, какую радость вызвала там эта пчелка, которую я принес. Вот. Смотрите, и также и нам, да? Мы ждем вот этого подарка. Этот подарок является Иисус Христос, который приходит в наши сердца, да? То есть, смотрите, а вы любите делать какие-то подарки? А какие самые маленькие подарки мы можем делать для людей? Своими руками. Отлично, что еще? Хорошие поступки. Отлично. Еще есть варианты? Своими руками, хорошие поступки. Можете называть, что можете делать? Комплименты. Комплименты, отлично. Что еще? О, тут есть. Сейчас я подойду сюда. Помогать детям. Помогать детям только? Родителям нет? Да, родителям тоже. Что еще? Хорошо учиться. Хорошо учиться, да. Сделать мечту его. Еще раз. Сделать мечту его. А, да, хорошо, отлично. Делать для них добро. Помогать. Помогать, отлично. Есть еще варианты? Давайте, чтобы все... Устраивать сюрпризы. Ага. Если кто-то что-то просит, сразу сделать. Ага, кто-то что-то... Родители, наверное, да? Ага. Помочь. Помолиться. Помолиться за кого-то, да? Смотрите, вы такие молодцы, вы и молитесь, и делаете добрые поступки, и комплименты, все. Да, это самое маленькое, что мы можем сделать. И смотрите, у нас есть вот такие, скажем так, тоже в моменте. Сергей, подойди сюда, пожалуйста. Смотрите, у нас есть свечечки, да? Мы с такими, ну не с такими свечками, у каждого своя свеча, да? И мы приходим на какую-то имшу со свечами. На какую имшу? Рараты. Да, на рараты. На рараты мы приходим со свечками. Как думаете, зачем? Чтобы в костеле было светло. Хорошо. Ну, правильная, мысль правильная. Но почему? Может, мысли есть? Не, нету мысли. Вот так делаем, нету мысли. Если кто-то ждал Иисуса Христа, брал фонарик, чтобы не проворонить момент. Отлично, вообще хорошо. Смотрите, мы приходим на святую имшу, раратнюю всегда, да, и мы приносим с собой вот эти свечки. Да, конечно, если смотреть с такого физического прямого смысла, то понятное дело, что у нас света нету, у нас будет здесь светло. Но давайте сравним вот эту свечку как нашу душу или наше сердце. Давай, зажигай. Смотрите, когда мы зажигаем эту свечу, не работает. Сейчас, секунду. Мы зажигаем свечу, у нас горит вот этот свет, да? Он будет освещать. И правильно ты сказала, да, что когда мы вот зажигаем свет, это, скажем так, своеобразное наше сердце, в котором горит огонь. Чей должен огонь гореть в нашем сердце? Души. Не совсем. Мы его ждем. Погибших. Нет. Мы ждем одного человека. Вы говорили уже, кого мы ждем. Веру в Бога. Да. Иисуса Христа. Иисуса Христа, да. Должен гореть маленький вот этот огонек Иисуса Христа. И этот маленький огонек будет нам освещать, как думаете, что? Если мы тут освещаем костел, путь, да, будет освещать наш путь жизненный, да, то есть, и смотрите, наш жизненный путь будет освещаться, да, а освещаем этот жизненный путь, вот смотрите, это Иисус Христос, но эта свеча у нас догорит когда-то, да, И нужно как-то смотреть за ней, наверное. Как думаете, как в нашей жизни смотреть вот за свечой своего сердца? Что нужно делать? Вы это называли. Молиться. Хорошо, одно. Делать хорошие поступки. Да, совершенно верно. Да? То, что вы называли. Молиться, помогать, там, делать комплименты, кто-то говорил, да? Все вот эти добрые поступки, которые мы делаем, мы должны делать, чтобы в эту свечу, эта свеча не потухла, да? Допустим, смотрите, мы, другими словами, мы будем подлаживать сюда воск, чтобы она все больше и больше горела. И когда она будет дальше так гореть, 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 она будет освещать всю нашу жизнь. И мы будем идти с Иисусом Христом. Да, вот, хорошо. Смотрите, и сегодняшнее Евангелие тоже нам говорит, возьми, пожалуйста. Сегодняшнее Евангелие тоже нам говорит, что был Иоанн Креститель, который вот верил в Иисуса Христа, и вот этот огонек такой же был у Иоанна Крестителя в сердце. Он ждал его, ждал, ждал, ждал. Потом видите, как случилось, что его заключили под стражу, он был в тюрьме, и потом все-таки донесли, скажем так, пришла информация, да, рассказали ему, что Иисус Христос пришел. И когда у Иисуса Христа спросили, ты ли это, ну, вот настоящий, того, которого мы ждем, да? Он сказал, а вы сами не видите этого? Вот посмотрите, разве каждый день слепые могут видеть, как думаете? Не могут, да, совершенно верно. Иисус Христос не говорит напрямую, да, это я. Он говорит, а разве вы не видите, что слепые, которые не видели, они видят? Кто там еще был? Вспоминаем. Глухие, которые начинают слышать. Да, глухие, которые не слышали раньше, начинают слышать. Еще. Больные, а потом выздоравливают. Да, то есть смотрим обобщенно, скажем так. Кто-то болел, и он выздоравливает. Потому что кто их оздоровлял? Бог, Иисус Христос, да? Все правильно. И вот, и мы ждем этого Иисуса Христа, поддерживаем наши сердца, да? Делаем какие дела? Хорошие дела, да, там, помогаем родителям. А что мы можем делать еще там? Помогать родителям, комплименты, ходить в костел, молиться, да? Что еще? Учиться на хорошие. Да, учиться на хорошие отметки и так далее, и так далее, и так далее. Много-много-много всего мы можем делать. И когда мы будем это делать, мы будем поддерживать вот этот свет. И мы тогда будем идти с Иисусом Христом, да? Но самое главное, его поддерживать. И тогда будет все хорошо. Пока что мы ждем, что? Ждем прихода Иисуса Христа, пока Он придет в наши сердца. Ну и, конечно, подарков ждем, да? Уже не таких вот, которых, скажем так, мы делаем добрыми делами, а ждем настоящих подарков от родителей, наверное, и от Святого Николая. Все, давайте дальше молиться. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі. Бога ад Бога, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і Святога, стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзін і хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які праз Езуса Хрыста аказвае свету сваю міласэрнасць, узнесём нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любоў Бога, аб'яўленую Хрысце. Пачуй нас, о Пане, на небе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, на небе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за нашых біскупаў, каб Бог дапамагаў ім ва ўсіх клопатах. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за тых, хто ў бліжэйшы час прыме сакрамент хросту, каб, стаўшы Божымі дзецьмі, яны годна праслаўлялі Бога. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за нашы сем'і, каб панаваў у іх Божы спакой і ўзрастала ўзаемная любоў. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для них крыніцаю сапраўднай радасці. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы ўмелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпення ў нашым жыцці, неабходных для нашага ачышэння. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Молімся за пажарнікаў, якія сёння змагаюцца з полымем у Сапоцкінскім касцёле, каб як мага хутчэй патушылі агонь і таксама, каб гэты агонь прынёс як мага менш нейкай матэрыяльнай крыўды, і таксама молімся за усіх парафіян, якія належаць да этой парафіі, каб як мага хутчэй маглі маліцца і перажываць святы Эўхарыстыю ў сваім касцёле. Цябе просім. Молімся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за Шавела Яніну, якую ўспамінаем у трэцюю гадавіну пасля смерці, Генрыха, Віктара, Тадэуша, Юхневіч Яніну, Тадэуша, Яна і ўсіх памерлых сям'і Комар, каб добры Бог адарыў жыццём вечным. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Пачуй нас, о Пане, Табе ўзклікаем, пачуй нас, просім Цябе. Усемагутны Божа, выслухай нашы малітвы, учыні, каб усе людзі шчыра паверылі ў Цябе і верна выконвалі Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Я дужею з кожним днем, Пане мой. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Дазволь нам, Пане, з адданым сэрцам складаць Табе нашу ахвяру, у якой спаўняецца эўхарыстычная таямніца. І дай, каб яна здзейсніла ў нас плён Твайго збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна, гасанна, на вышынях. Благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна, гасанна, на вышынях. Гасанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе свету грахі, змілуйся над намі, змілуйся. Баранку Божы, які бярэш на сябе свету грахі, змілуйся над намі, змілуйся. Баранку Божы, які бярэш на сябе свету грахі, дай нам супакой, супакой. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здароўе душа. Просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, апекаваўся Табою пасля народзін. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, а якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні. Просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак. Нараджэнне Найсвяцейшай Панны Марыі, ў аўторак Маці Божай Чэнстахоўскай, у сераду Каралевы Веравызнаўцаў, чацвер Маці Хрыстовай, пятніцу Звеставання Пана, у суботу Маці Божай Троечы Прадзіўнай, у нядзелю 18 гадзіне Каралевы пабожных школаў. Сёння, 14 снежня, трэцяя нядзеля Адвенту, Гаўдэте, нядзеля радасці. Гэта свайго роду абвяшчэнне блізкасці Збаўцы, што адначасова з'яўляецца запрашэннем нас да радасці. Таксама збліжаецца час нашых парафіяльных рэкалекцый, якія распачнуцца ў бліжэйшую пятніцу. 19 снежня расклад набажэнства будзе наступны. 19 снежня, пятніца, ў 6:30 з раніцы рараты, у 9 святая імша, у 16 і ў 18:30. 20 снежня, субота, 6:30 рараты, 9, 16 і 18:30. Прыпамінаем таксама, што ў суботу ў нашай парафіі дзень споведзі. Спавядаць святары будуць перад і падчас кожнай святой імшы. Сардэчна заахвочваем, каб у суботу знайсці час ці з раніцы, ці вечарам, ці ў сярэдзіне дня, каб прыйсці да споведзі і сказаць сваім блізкім, родным. Больш будзе святароў спавядаць, менш прыйдзецца стаяць у чарзе, нашмат спраўней і хутчэй гэта адбудзецца. Таму вялікая просьба, каб падрыхтавацца да святаў адпаведным чынам, менавіта ў суботу прыйсці да сакраменту святой споведзі. Вядома, і ў нядзелю будзем спавядаць, безумоўна, але тады гэта будзе нашмат больш часу займе, менш святароў будзе спавядаць, а ў суботу якраз заахвочваю да гэтага. Распарадак нядзелі наступнай рэкалекцыйнай нядзелі, як у звычайную нядзелю, 9, 11, 13, 16 і 18:30 святыя імшы. Таксама у наступную нядзелю у 11:00 адбудзецца ўрачыстая сустрэча Бэтлеемскага агню супакою. Пасля таго, як у 11:00 прыедуць да нас скауты, якія традыцыйна штогод прыносяць да нас бэтлеемскі агонь, можна будзе яго у святыні пазней запаліць свечку ад бэтлеемскага агню і занесці ў свае дамы, каб на вігіліі Божага нараджэння менавіта ад гэтага агню запаліць гэтую нашу свечку як знак нашай лучнасці з гэтым святым месцам, месцам нараджэння Хрыста, Бэтлеем. Таксама у закрыстыі можна набыць аплаткі на вігілійны стол, календары на наступны год і свечкі Карытас. Заахвочваем іх набываць, гэтыя свечкі, бо такім чынам мы дзелімся тым, што маем, дзелімся сэрцам асаблівым чынам, мы дзелімся гэтым сэрцам з патрабуючымі дзецьмі. Дзецьмі, якія, дзякуючы таму, што мы гэтую свечку купілі, пэўную радасць, звычайную людскую радасць у гэтым людской цеплыні адчуюць, заахвочваем. Таксама далей трывае наша душпастырская акцыя «Дары радасць на каляды». Яшчэ сёння можна злажыць дары пры алтары Маці Божай Вастрабрамскай. Пазней яны на працягу вось гэтых апошніх дзён Адвента будуць разведзены пад шматдзетным, малазабяспечаным сем'ям, сем'ям з хворымі дзецьмі, той, хто на больш можа патрабуе адчуць гэтага радасці дзялення з імі, і няхай ад нашай парафіі гэты вельмі прыгожы гэст і далей распаўсюджваецца. Таксама у бліжэйшую суботу, у сераду, прабачце, у бліжэйшую сераду 17 снежня адбудзецца генеральная уборка нашай святыні. перад святамі. Вялікая просьба да тых, хто можа дапамагчы ў гэтым, прыйсці ў сераду ў 15:30 на генеральную уборку нашай святыні. Вялікая просьба аб гэтым. Вітаем у нашай парафіі ксяндза д'якана Марціна Лудзіч, які будзе праходзіць душпастарскую практыку у нашай парафіяльнай супольнасці. Ксёндз біскуп выдзеліў нам для душпастарскай практыкі на бліжэйшы час д'якана Марціна. Сардэчна яго вітаем і молімся, каб яму таксама было, ну, камфортна і прыемна разам з намі перажываць гэты супольны час шукання і адкрыцця Бога ў сваім жыцці. Таксама хацеў бы падзякаваць мужчынам, якія дапамаглі ў мантаванні бэтлеемскай шопкі на вуліцы пры касцёле. Як штогод мы гэта чынім, вялікі дзякуй для тых мужчын, якія таксама, які ў мінулым годзе прыйшлі вельмі спраўна і хутка гэтую шопку збілі, скруцілі там, змантавалі. Вось это вельмі важны момант, вельмі важная акцыя, таму што тая шопка, якая там на вуліцы стаіць, з'яўляецца такім маўклівым сведчаннем, маўклівай пропаведзю аб праўдзе і таямніцы нараджэння Хрыста. Так што тыя, хто яе мантаваў, якраз і сталі такімі вось вельмі, вельмі важнымі для нашага горада евангелізатарамі. Вялікі ім дзякуй за гэта, і няхай добры Бог вам за гэта узнагародзіць. Таксама з майго ось левага боку знаходзіцца фігура святой Альжбеты са старадаўняй святыні ў Будславе, якая рамантуецца. Заахвочваю таксама, ксёндз кусташ прасіў, хоча адрамантаваць там алтар, заахвочваю таксама і на вось ахвяру на гэтую мэту, каб прынамсі адну фігуру мы маглі адрамантаваць. Распачынаем прынімаць запрашэнні на каляду, на душпастарскую візітацыю. Просім стварыць спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем. Гэтыя спісы просім прыносіць у закрыстыю, таксама можна запісацца індывідуальна. Ужо пачмаленьку распачынаем гэтыя спісы збіраць. Усім дзякуй за дар супольнай малітвы. Сёння з рацыі вось гэтай трэцяй нядзелі адвенту, нядзелі радасці, прадбачыцца благаслаўленне жанчын, якія чакаюць патомства. Калі такія жанчыны ёсць, вялікая просьба у касцёле тут і цяпер, вялікая просьба падысці бліжэй алтара, каб гэтае ўрачыстае благаславенства на гэты вельмі важны стан чакання нараджэння дзіцяці атрымаць. Заахвочваю да гэтага, калі ёсць тут бліжэй, падысці. Столькі было б нашых парафіяльных аб'яваў. Дзякуй усім за дар супольнай малітвы. Ці ёсць у касцёле жанчыны, якія чакаюць патомства? Нешта не бачна, ёсць? То просім бліжэй падыходзіць. Молімся. Пане Божа, стварыцель усіх людзей, Твой Сын моцаю Духа Святога нарадзіўся з Панны Марыі, выплаціў даўні доўг першароднага граху і адкупіў чалавецтва. Прымі ласкава пакорныя малітвы сваёй слугі, сваіх слугаў, якія просяць аб шчасці патомства, якое павінна прыйсці на гэты свет. Няхай шчасліва народзяць сваіх дзяцей, каб увайшлі да супольнасці Тваіх вернікаў і праз святыя паводзіны заслужылі вечнае жыццё праз Хрыста Пана Божа, Пана нашага. Бог, крыніца і даўца ўсялякага жыцця, няхай захавае вас у сваёй дабрыні. Амен. Няхай умацуе вашу веру, узмоцніць надзею і запаліць любоў. Амен. Няхай будзе з вамі падчас родаў і адорыць вас сваёй ласкай. Амен. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Амен. І цяпер на гэту нядзелю, на нядзелю абавязкаў, працы, вучобы з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем. Пабудзіўся і заснуў правда звоніць сябе, з гары Сыёну ідзе твой Збаўца, надышоў до ласкі Бог. О, алілуя, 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 Богу чэсць. О, алілуя, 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 Пану чэсць. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.